По конституованю Управного одбору Завода отримана його перша схадзка, на хторей члени упознати з роботу Завода за културу войводянских Руснацох, бешедоване о його новим статуту, прилапйованю дїловнїка о роботи Управного одбору, приношеню одлуки о прилапйованю рочного плана явних набавкох, а тиж и основаню комисиї за оценьованє приявох хтори сцигли на конкурс Завода за тогорочне финансованє орґанизованя наших фестивалох и манифестацийох. Розпатрани и предкладаня за участвованє Завода у програмох Нови Сад престолнїца култури 2021 и числени други питаня. Людзе хтори ше находза у тим новим зволаню Управного одбора, фаховци кажди у своєй струки, указали тераз сами же маю дзеку робиц, же похопели яку одвичательносц маю першенствено пред нашима Руснацами, а вец и пред самима собу, и я тримам же надалєй нє будзе нїяки проблеми у роботи Управного одбора Завода за културу войводянских Руснацох. Найважнєйше же зме прилапели статут зоз ище додатнима вименками и же тераз Управни одбор годзен пошвидко розписац и конкурс за директора Заводу. Тиж так зме бешедовали о тих средствох хтори треба же би були розподзелєни културно-уметнїцким дружтвом. По словох нашей собешеднїци, проблем же шлїдуюца транша средствох зоз покраїни до Заводу нє сцигла, алє би и тото пошвидко мало буц ришене. Тиж так ушорени и даєдни правни акти котри значни за функционованє Управного одбору.